c'est son ami Richard, avec qui il organise des soirées de poésie aussi, de chez à côté. L'amoureux de la poésie. Richard, tu es prêt? Ouais. Ouais. Comme il dit lui. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir chaleureusement Richard Gauthier. Bonsoir. J'ai choisi pour ce soir un texte de Claude Gauvreau. Claude Gauvreau disait de la poésie: la poésie, c'est la syllabe qui tonne, c'est le mot qui chahute, c'est la lettre qui explose. Tout ce qui bout à l'intérieur de nous est projeté dans les évidences du rythme. Les syllabes amalgamées et vociférantes sont des trous de serrure qui divulguent la vie intérieure la plus fondamentale. Le but de la poésie, je crois que c'est pas nécessairement d'embellir la réalité, mais de nous la faire voir autrement. J'ai choisi ce texte-là parce que je le trouve d'actualité, quoi qui a été écrit en 1950. D'actualité avec les événements qu'on voit, qui ressortent du passé, avec les abus d'enfants par le clergé à l'époque. Vous n'êtes pas sans savoir qu'est-ce qui s'est passé. On entend parler de la congrégation Sainte-Croix présentement. Ces enfants-là ont souffert, c'est sûr. Et ce poème-là, pour moi, représente peut-être un peu ce que serait le cri du cœur d'un enfant abusé à cette époque-là, devenu grand et révolté. Ode à l'ennemi. Les pauvres ouestitiers pourriront dans leur jus. Pas de pitié. Le dos de la morue ne sera pas ménagé. Cycle. Un tricycle à ongles de pasteur va jeter sa gourme sur les autels de nos présidences. Pas de pitié. Mourez, vil carnivore. Mourez, cochons de crosseurs de friches, de cochons d'huile, de cochons de caïmans, de ronfleurs, de calices de cochons, de rhubarbe, de ciboire, de sti bordel, de putain de Saint-Sacrement, de sti bordel, de putain de folles herbes, de tabarnak, de calices, de putain de cochons. Le petit doigt fera merveille dans le fessier de l'abbesse. Baisse tes culottes! Nous ne sommes plus des garçons prévenants. Les aubres et du bon lente crèvent et crèvent et crèvent l'odeur pâle des maisons en chaleur. La dame aux doigts de porcelaine se masturbe sur les aines de ma cravate blasphémeuse. Louis, le rot des cochers, la diane dame, lui, sur les parchemins de stupre. Les dos cadencés protègent les prunes puinées, les prés, les possédants, la puce de la mer supérieure, le clos des gens ardents. La vedette
râpe son sperme de femme. La loupe freinée provoque la diarrhée des sédentaires. Pas de pitié. Mourez, chien de gueux. Mourez, baveur de lanterne. Crossez, fumier de bourgeois. La lèpre oscille dans vos cheveux pourris. Crossez vos banalités. Sucez vos filles. Pas de pitié. Mourrez dans votre gueuse d'insignifiance. Pétez, roulez, crossez, chiez, bandez, mourrez, puez. Vous êtes des incolores. Pas de pitié. On va continuer avec... je laisse entrer les gens d'abord, on entend un peu de blablabla. Sophie Drouin. Oui, c'est toi qui vas lire maintenant que je laisse passer les gens. Sophie est avec nous ici à Vivement Poésie depuis un certain nombre de mois. La première fois que je l'ai vue, c'est la pianiste d'Anne-Marie Gélina depuis 4 ans, un peu plus de 4 ans. Elle est violoniste aussi. Elle a pris l'habitude de lire les textes d'un ami à nous, de Vivement Poésie. Sylvain Girard, qui est de tout cœur avec nous aujourd'hui, même s'il n'est pas là. Donc Sophie va interpréter quelques textes, va lire quelques textes de Sylvain. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir chaleureusement Sophie Drouin. Moi, je suis pas aussi grande que les deux messieurs qui me précèdent. Ouh, ben quoi? Oh, c'est peut-être que c'est bon. Ok, je pense que ça va aller comme ça aussi, je crois. Alors, pour les habitudes Vivement Poésie, je vais lire 2 textes de Sylvain Girard, qui n'est pas avec nous parce qu'il préfère se taper un trip d'écriture, d'après ce que je lis sur Facebook, qui écrit pas souvent, mais bon. Il se paye un beau voyage en Amérique du Sud. Alors, le premier, c'est « L'amour, la guerre et la mort ». J'ai entendu hier quelqu'un qui disait, et je vous jure que cela est vrai, qu'en poésie, il n'y avait que 3 sujets. L'amour, la guerre et la mort, c'était. L'amour, c'est vrai, c'est la source de la vie. Même si souvent il quitte sans dire merci. On le cherche, on l'espère et on l'apprécie. Mais ce satané de la raison souvent fait fi. Alors qu'on était heureux, soudain misère, quelques petites disputes, de dure guerre. Des mots parfois lourds qu'on lance en l'air. On oublie bien vite toutes les caresses d'hier. Durant un temps, c'est presque insupportable. On hésite à rester, on veut quitter la table. Cet amour éternel semble mort, impensable. Quelques trêves pour recoller l'irréparable. Celle qui habitait chacun de nos doux moments est devenue en plus le plus grand des tourments. C'est une garce, une chipie, une folle assurément. On reste encore un peu, on ne sait pas comment. Puis vient l'inévitable. Tôt ou tard, c'est la fin. L'amour est mort et on pourra l'enterrer enfin. On se dira adieu d'une froide poignée de main et on partira libéré avec l'espoir de demain. Mais la mort alors vient frapper à notre petit cœur. Dans la nuit, tout seul, on cherchera sa chaleur. Dans ce vide appart où il n'y a pas encore de réfrigérateur, le jour on criera liberté, mais les nuits seront pleurs. C'est la mort d'une belle vie dont on se souvient. De tous ces rires qu'on échangeait comme gamins. C'est le souvenir si pesant de tous ces tendres câlins ou de son sourire quand elle se réveillait le matin. Et dans les rues, on erre, sans vie, sans aucune joie. On a perdu pour un temps tout espoir, toutefois. On écoute cette chanson triste au moins 1000 fois, et dans la nuit, la solitude revient. Cela va de soi. Puis,
on renaît lentement, sans s'en rendre compte. On retrouve de vieux potes, on se la raconte. Chassant la nostalgie, en selle, on ose et on monte. Le cœur se réchauffe, comme au temps de la fonte. Et alors qu'on ne l'espérait plus, la voici, la voilà. Cet ange qu'on aurait cru être impossible est bien là. Ainsi va la vie, ainsi va l'amour. C'est comme ça. Ce n'est bien souvent qu'après que l'on se souviendra. La vie, la guerre et l'amour, ça fait de belles chansons. C'est évident pour le poète, si grande inspiration. Point besoin pour écrire cela de grande imagination. Suffit de se rappeler toutes ces anciennes relations. Alors, le deuxième texte est de circonstance, puisqu'il y a quelque chose qui n'a pas eu lieu dernièrement. Maudit Maya. Maudit Maya. Là, je suis fourrée. Des textes, j'en ai pas gardé. Comme je pensais bien crever, j'ai tous mes mots épuisés. De quoi je pourrais parler encore, moi qui pensais que je serais mort? La planète devait me mettre dehors. C'était réglé. C'était mon sort. Moi, j'y ai pourtant tellement cru. Mon âme maintenant est toute nue. Fait que j'ai écrit autant que j'ai pu, pensant que demain, on serait plus. Maudit Maya, nous ont-tu niaisé? Pourtant, je m'étais bien organisée. J'aurais jusqu'à minuit composé, puis la plume, j'aurais pu déposer, mais là, j'ai pas vraiment le choix. Faut encore que je vive avec mes voix, puis surtout, je penserai encore à toi. Visiblement, tu restes encore ma voix. J'ai été naïf peut-être un petit peu, pensant que s'éteindrait mon feu. Mais je vais encore penser à nous deux, sachant pourtant que ça ne se peut. Mon ne m'y reprendra plus jamais. Oh non, je suis pas aussi niais. Si demain j'apprends d'autres secrets, je serai plus prudent, je me le promets. Sylvain Girard, 21 décembre 2012. Encore en vie, Léon, Nicaragua. Sophie Drouin, merci beaucoup Sophie. Avant de continuer avec mon prochain invité, je vais lire un texte d'Esther Granek, la dame de 86 ans qui vit en Israël. Elle était autodidacte, cette dame. Hein. Vraiment, c'est comme je lui ai promis. Vous pouvez la trouver dans les signets de la Bibliothèque nationale française. Ses poèmes font tabac sur Internet aussi. Pour les balades, textes d'humour et d'humeur. Pour chanteurs aussi. Voilà. Alors je me suis choisi l'inspiration. Qu'il lui soit fait ou non honneur, l'enthousiasme créateur, se faire ange ou bien démon. En bref, telle est l'inspiration. Car sachez-le, cet infidèle pas trop souvent se fait la belle en vous laissant sur le pavé. Dès lors, qui voudrait la chanter? L'inspiration est une garce qui vous embobine à son gré. On ne sait sur quel pied danser quand l'émotion tourne à la farce. L'inspiration fait l'imbécile lorsqu'elle arrive à contretemps. L'effet en est fort déroutant et l'on vous juge un peu débile. L'inspiration, parfois sorcière, vous fait goûter au nirvana en vous pigeant dans les méfères. Vous en sortez en pièces éteints. L'inspiration tant vous régale qu'il vous en vient bonheur extrême quand la voilà prise de flemme et vous en perdez les pédales. L'inspiration est une ordure qui, par ses accents les plus purs, vous soufflera maintes bêtises. Déjà vos ennemis s'engrisent. L'inspiration souvent rigole et vous dit « Ailleurs, on m'attend ». Et puis aussitôt fout le camp, et voilà qu'en vous, tout s'affole.
signé Esther Granek. On l'applaudit s'il vous plaît. On va continuer avec une jeune dame qui est déjà venue à Vivement Poésie, mais qui va être là aujourd'hui pour nous lire quelques-uns de ses écrits, de ses textes. Frédéric Dubé. Originaire de Bécomo, vit maintenant à Montréal. Depuis 2004, elle a mis en scène quelques pièces de théâtre de son cru. Foutu, puis le FES en 2006, Projet d'homme en 2010 et Volatile seul en 2012. 365 passants et 65 qui resteront. Son premier recueil de poésie. D'ailleurs, ce recueil est un projet un peu fou, comme elle le dit elle-même. Pendant une année, chaque jour, l'auteur s'est plongé dans la peau d'un autre. À l'aube d'une autre existence, de ces 365 rencontres, 65 sont restés. Mesdames et messieurs, elle est déjà là. Je vous demande d'acquérir la demande d'une dame à droite. Frédéric Dubé. Alors, mon nom est Frédéric Dubé. J'ai maintenant 32 ans. Ça fait depuis que j'ai 7 ans que je lis et que j'écris la poésie. Marie Huguet a été une grande inspiratrice pour moi. J'ai toujours apprécié ses textes et j'ai toujours été fascinée par les mots. Donc, j'essaie le plus possible d'écrire la lumière, d'écrire les belles choses de la vie pour justement qu'on puisse voir la vie dans ce qu'il y a de plus petit, de plus essentiel, pour essayer de moins voir le noir qui est omniprésent. Donc ça, c'est la poésie. Tu me parlais de la toundra, des aurores boréales. Les grands espaces magnétiques t'attiraient. Il te fallait l'air frais des paysages arctiques, le cadran désarticulé de la calotte polaire, le froid mâle du pôle Nord. La solitude des déserts enneigés ne t'effrayait pas. Elle t'appelle, murmure ton nom au risque d'une autre avalanche. L'écho de l'homme caverne juché sur ses raquettes. En peu de mots, tu m'aurais décrit les nuances entre les tons de blanc, les banquises au soleil ou les rafales de flocons bleuis par les longues quêtes. Tu m'aurais dessiné la bourrasque de neige épaisse, comme les nuits interminables privées de lumière. Les courants marins t'emmenant au large, confondus entre le bout du ciel et la pointe de l'île figée sous zéro. Fusion de glace en un calque transparent. Le frima sous tes pas comme une marque indélébile. Le fossile de ton passage. J'ai mal au dos dans le sens qui ne fait pas beau. Tu sais, si le pigeon ne s'envole pas, c'est pas parce qu'il est gai. Il cherche peut-être juste par où il faut aller pour vivre éternellement. Là, c'est ma maison. Elle a de grandes fenêtres pour faire entrer la porte. La sonnette sert à appeler les enfants. Le vestibule s'ouvre sur l'azur et il y a à gauche des supports à arc-en-ciel. Lorsqu'ils s'échouent sur le bord de la veine, on peut les ramasser au casseau. L'escalier mène vers l'harmonica géant et le saxophone alto souffle dans la cheminée. Pour se réchauffer, le feu se fait connaître et on apprend à fraterniser.
J'ai mal au dos à force d'espérer habiter un lieu où il ferait beau. L'envie de me fracasser l'envie. Le désir de me placarder le désir. Et 100 000 mondes de moins à des milles de mes pieds. La destruction monotone s'entremêle au repos. Souillure souricière dans un froncement de sourcils. L'exécution et ma colonne vertébrale se cambre. Merci, te remercie, s'il te plaît, à ma merci, tu disparais. La parure apparut, parité saugrenue. Tu t'éparpillais, tes coquillages collectés et les roches polies. L'été me remerciait. Il fallait s'en aller, tu me retenais. S'éterniser, oublier le sourire léger, les escaliers en colimaçon, foncés. Tu te rappelles? Les escaliers alignés, tu me remerciais. Il y avait de la poésie, les pigeons volaient, il y avait des jeunes sur les trottoirs tranquilles, les escaliers en colimaçon à gravir. Tu riais, ça sentait les lilas par-dessus nos épaules. C'était drôle, parce qu'il y avait le vent qui nous chatouillait l'esprit. La grâce par-dessus nos épaules, tu te rappelles? C'était presque irréel. On n'avait jamais vu ça, un héron à Montréal, dans le parc La Fontaine, alors que les érables s'égayaient. Et que toi, les brindilles entre les dents, ou était-ce plutôt de fugaces paroles oubliées, tombées sur le banc du parc? Tu te rappelles, ça sentait les lilas et tu me remerciais sans cesse, les grelots secoués fébrilement dans ta voix. Parce qu'il le fallait, et moi te prenant au corps pour t'imprimer les motifs du jour, pour m'aider, à t'amener sur mes épaules. Les escaliers en colimaçon, la rue d'Orion, où était-ce à côté, te ramener avec moi, les merci imprégnés, et la côte de ton appartement, épinglée aux oriflammes, aux étendues colorées. Peindre ces murs en rouge alarme de feu pour craindre la disparition. Il a pris conscience trop fort, trop brusquement, des milliers de cellules qui l'entourent lorsqu'on circule le soir. Que l'on remarque les énormes habitations aux vingtaines d'étages, toutes empilées les unes sur les autres. Le vertige de voir l'infime grandeur que nous occupons, parmi les tonnes de lumières allumées, des multitudes de vies simultanées, séparées par des parapets artificiels, les murs de béton parsemés de frontières. Qui a dit que la caissière ne pouvait pas être amie avec le médecin qui lui-même côtoie le frère du cousin de celle-ci? L'extrême absurdité de nombreux carrés délimitation, multipliés par nos limites à communiquer, d'être isolés dans des enclos sociaux. Le bon comportement du citoyen volant la terre friande, prête à porter des gratte-ciels, des cubicules, des bureaux à cloisons aux divisions exécutoires. Peindre ces plafonds en rond pour créer une illusion microscopique de devenir unique, même si la génétique se calque sur une homogénéisation du quotidien. Peindre ces murs en rouge urgence d'aimer, parce qu'il y a des trottoirs à perpétuité et qu'au bout de chacun des portes d'entrée, la sensation douloureuse
de valoir une éphémère peau de charpente, des îlots propriétaires dans des constructions en parallèle, et des ponts et des tunnels dans l'objectif ultime de s'unir. Un petit dernier. Je suis si bien sous cette grande couverture, la tête d'oreiller qui me borde le nez. C'est tiède la candeur du matin aux abords de mon lit et de ma baignoire qui se réveille. Sortir doucement du rêve, geste maladroit encore plissé par la nuit. À côté de moi, un sommeil léger, la tête d'un ange au voile heureux. Il sourit et acquiesce à mes dévoilements. Quitter sur la pointe des pieds, ne surtout pas le réveiller, le matelas et les draps comme des forêts intouchées. La mort n'a pas besoin de nous, elle peut s'étirer lentement pendant que mes mains recueillent notre amour aux mille lumières. Frédéric Dubé. Merci beaucoup Frédéric, merci.